C. Shalom. Horas ma di hita amang inang, selamat hari Natal. Pinangido ma di hita amang inang, asa tapajolo ma hulahulanta i. Unang pola marserak hita, angka na di pudi tapajolo ma, asa selamat kompak hita. Pinangido ma dohot hormat asa tapajolo ma hulahulanta. Iya. Ala naeng masuk ma prosesi di uluan ni amang pandita dohot dongan parhalado na manghobasi pesta Natal na paduahon di arian on. Hupangido hami ma dohot Amen. Tangihon hamu ma Pandita Debata di pesta Natal na paduahon on, na tarsurat di Psalmen 74 ayat 10. Habiari ma Jahowa, hamu ale angka na badiana, ai ndang hurangan angka na mangkabiari Ibana. Antong rap mangido ma hita tu adopan ni Debata. Huria ni Tuhanta, na jongjong do hita di adopan ni Debata apala di minggu pesta Natal paduahon sadari on. Ndang tagamon so manolsoli hita marningot angka dosanta dohot pangalaosionta di adopan ni Debata. I ma na taula marhite hata dohot pambahenanta di angka na sala. Antong tatopoti ma dosanta na taulahon di adopan ni Debata dohot donganta on ma. Tapamanat ma rohanta, jala taparhatopot ma i di bagasan roha na badia. Ale Tuhan Debata, Amanami, pargogo na so hatudosan, parasi roham da hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopot dosanami na godang i, di bagasan hajahaton rohani tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami nian. Saluhut do hami maningkir sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami tu patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpanguati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Burju ma tu angka na marsada di pesta on. Na mampealup Tuhan, hupasahat hami ma badan nami. Mangido hami Tuhan, Ho ma manjolomani angka langka nami. Suang songon i huboto hami angka na marsahit Tuhan, sai lehon ma asi ni roham, pamalum patanggal sahit sian nasida, asa boi hami tu joloan on rap marsaor mamuji pasangaphon Ho di bagas horong nang di bagas nasida. Tuhan Debata Jahowa, parasi solu Jesus Kristus, saluhut angka pardalan ni huriam on, jala sangkap dohot rencana program angka na hupatupa hami, saluhut na malua sian dosa, tong asi ma roham. Pasupasu ma huriam on, pasupasu angka naposo on, luat nami, nang pandita nami, na sude parhalado na manghobasi di huriam on. Asi ma roham marhite hami, asa boi hupilehon hami diri nami saluhut tu lomo ni roham. Baen sangap di goarmu, las ma roham di goarmu. Ajar-ajari hami. Ia masalah ni roha di hami, bege ni roha mangulahon angka gogoson nami, pelayanan nami. Mauliate ma di Tuhan, Tuhan, di ginjang ni saluhutna. Jumolo sesa dosa nami, dosa nami. Tamba ma hami ya Tuhan, gabe naposom na manghobasi di huriam on. Tong mauliate ma di Ho, jalo tangihon ma tangiang nami on, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus, gabe so hami saluhutna nami, pasaut ma i hombar tu lomo ni roham. Amen. dalanmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Sahat ma hita tu barita na uli hata ni Debata, ojahan ni las ni roha di pesta Natal na paduahon di inganan on. I ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 96. Psalmen bindu 96, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Songon on ma hatana. Hara-hara mamuji Debata. Endehon hamu ma sada ende na imbaru di Jahowa. Endehon ma Jahowa, ale sandok tano on. Endehon hamu ma Jahowa, puji hamu ma goarna, baritahon hamu ma hatuaonna ganup ari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni angka parbegu hamuliaonna i, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna i. Ai na timbul do Jahowa, jala tama situtu pujion. Na songkal do Ibana mangatasi sude angka debata. Ai aji-ajian do sude debata ni angka bangso. Alai anggo Jahowa naung manjadihon angka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona, hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaonna i. Panurirangon taringot tu harajaonna. Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma hamuliaon dohot hagogoon tu Jahowa. Lehon hamu ma di Jahowa hamuliaon ni goarna. Boan hamu ma silehon-lehon. Dung i masuk ma hamu tu bagasan angka alamanna. Marsomba ma hamu tu Jahowa marpahean na marhadohoan. Angka higir ma maradophon Ibana, ale isi ni sandok tano on. Paboa-boa hamu ma di tonga-tonga ni angka parbegu, Jahowa do raja. Hot ma antong portibi on, ndang tagamon humorpit. Uhumonna ma sogot angka bangso di bagasan hatigoran. Marlas ni roha ma disi angka langit, jala marolop-olop tano on. Marhasak-hasak ma laut ro di isina. Marolop-olop ma angka ladang ro di nasa na disi. Marolop-olop ma disi sude angka hau ni tombang. Di jolo ni Jahowa, ai nunga ro Ibana, nunga ro Ibana manguhum tano on. Uhumonna ma liat portibi on di bagasan hatigoran, nang angka bangso di bagasan hasintonganna. I ma ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, soara ni Debata di las ni roha ni angka na porsea, na mamestahon ari perayaan hatutubu ni Tuhan Jesus, na ginoaranna marpesta Natal. Jala secara khusus, Huria Kristen Batak Protestan tetap bertahan patupahon perayaan Natal dua hari Minggu hamu angka dongan, dua hari tanggal, tanggal 25 dohot tanggal 26. Anggo di dalima nunga mulai margeser, anggo perayaan Natal paduahon nunga ibaen botari manang borngin. Marsogot haduan, boi do ilas mago hamu angka dongan, gereja terkontaminasi, ditentukan oleh dunia untuk bertahan marsaksi bahwa gereja sangat bersyukur bahwa kehadiran Yesus membangun umat manusia hidup di dalam sukacita. Karena inti Natal, dengan Yesus, semua kuasa dosa akan disembuhkan dari setiap orang yang percaya. Alani i ma nuaeng hamu angka dongan sahaporseaon, apala tongon di pesta paduahon on, dienet do jamita sian Parunggarobi, khusus sian buku ni parpsalmen, khusus diambil dari kitab Mazmur. Sebagaimana kita tahu, Bapak Ibu Saudara, ende do psalmen, psalmen do ende i, alai sian ende i adong panindangion ni haporseaon. Dari nyanyian Mazmur hari ini, ada kesaksian iman yang harus dibangun terus, yang harus dipertahankan, yang menjadi kredo di mana pun orang percaya memijakkan kakinya, di mana pun bangsa hidup di atas dunia ini. Oh, kesaksian iman rasuli ini, kredo tentang keallahan Allah harus gereja saksikan. Laos i do sadari on, turpuk on mandok, Jahowa do raja inna. Allah itu adalah raja, Bapak Ibu Saudara. Mengapa pemazmur berkata Allah itu adalah raja? Kuasa Allah sebagai raja nampak bukan dari istana kerajaan yang terdiri dari tiang emas berlantai marmer, Bapak Ibu Saudara. Harajaon ni Jahowa na so marraja ndang tarida sian dinding ni bangunan na marmas, na marmata intan, hamu angka dongan. Debata tampil na so marraja tarida do i sian panguhumonna dohot sian keadilanna. Sebagai raja, Allah menghakimi dengan adil dunia dan manusia di bawah kuasa penghakiman, di bawah kuasa keadilan Allah. On do alasanna, umbahen dipabotohon tu hita, Ia Tuhan i, i do Raja ni hasintongan, Raja ni keadilan, jala Raja ni sude angka na masa na adong di tonga-tonga ni portibi on. Bukan untuk mau menakut-nakuti firman hari ini, Bapak Ibu. Ndang na laho pabiar-biarhon turpuk jamita on, daong. Memang bonar mangkatindangkon Jahowa jongjong gabe raja, raja tu tonga-tonga ni portibi on, raja tu tonga-tonga ni bangso, raja tu tonga-tonga ni huria, jala raja do Ibana nang di tonga-tonga ni hagoluan. Hal ini yang dipuji oleh Mazmur. On do na niendehon ni parpsalmen angka amang, mandok, mauliate Tuhan, olo Ho gabe raja ni hasintongan di hami, laho mangampingi hami jolma na mea on. Harajaon ni Debata adalah kuasa mau peduli kepada semua orang, semua umat korban ketidakadilan yang terjadi, hamu angka dongan. Debata na so marraja, Dia tampil dengan hukum keadilannya, dan Dia melihat di mana yang tidak mendapat perhatian oleh dunia, itu yang diperhatikan. mau melihat di mana ketidakadilan itu. Angka na metmet diparrohahon Debata, na tertindas i do diampini Debata, bangsona na tertindas i do diampini Debata, naeng toguonna tu hamuliaon naung dibagabagahon ni Debata. Dalam nyanyian Mazmur hari ini menyebutkan bahwa Tuhan tidak mengizinkan siapa pun mengganggu umat-Nya. Taboto ma hamu angka dongan, Debata ndang lomo rohana jolmana i, bangsona i, huriana i, tak diizinkan diganggu oleh siapa pun. Nang pe metmet punguanna i, nang pe metmet parsaoranna i. Ya, dengar ini, anak sini. Walaupun hari ini kecil, tapi lihat, malaikat bersyukur kepada saudara-saudara. Karena saudara berani menyanyi, mengagungkan Tuhan tanpa dilihat mata manusia. Tapi iman percayamu, yakinkan ini. Karena nyanyian orang Kristen berkata, na metmet di mulana i. Mungkin Tuhan mengizinkan anak sini memulai dari hal yang kecil. Dan jangan merasa kecil hati ketika orang banyak tidak ada. Tapi bayangkanlah malaikat ikut bersama di sini. Bernyanyi, memuji, mau mengagungkan Allah itu Raja kehidupan dan Raja kebenaran di dalam hidupmu nantinya. Ketika imanmu bertahan, pengharapanmu selalu menyala hanya di dalam Tuhan kita. Hamu angka dongan, nangkaning marhite parpsalmen on, dibuka do tu tonga-tonganta hadebataon ni Debata na songon raja, Debata yang sungguh sangat peduli bagi mereka yang kecil dan yang lemah. Tung sahat tu Cakung on, nang pe ndang pola sai huceritahon on, ndang pola sai hubaen tu publikasi on. Kebanggaan tersendiri adong di ahu ketika mengikuti Natal na taon i. Ala nunga adong program pelayanan di gereja ini adalah mass carol, mengunjungi angka na marsahit, na metmet do na marsahit i, pikir hamu do, laos na mora imana do na marsahit i, itu merasa kecil. Angka na maga do na asing. Itulah konsep menghadirkan kepedulian Allah, hamu angka dongan. Alani i gereja Cakung bukan mau caper. Gereja Cakung bukan mau cari nama, oh tidak. Karena itu pelayanan lahir dari firman Tuhan, lahir dari keallahan Allah, mempraktekkan hidup perilaku mau peduli kepada orang-orang lemah. Ai na lemah do angka na marsahit. Perlu dungdungonta i angka na. Alani i gereja maunya mendukung hal demikian. Maunya gereja memberi berkat dan diterimanya, memberikan kepada gereja supaya hal ini ada sepanjang masa pelayanan kita selama ada HKBP Cakung. Amin. Saleleng adong Cakung, mari hal itu kita pertahankan. Di angka parhosom hera marlaku, jut do roha ni. Apalagi si Horit Mangkin, sogo do rohana so. Si Godin Maris apalagi, si Godin Monis, ndang lomo rohana lomo. Tetapi Allah selalu menghardik umat. Harus kita peduli. Karena bangsanya, karena kita, karena umat itu adalah segambar dengan Allah, serupa dengan Allah. Diajak berbuat, bertindak seperti karya keallahan Allah. Dinyatakan di tonga-tonga ni parsaoran ngolu siganup ari, hamu angka amang, angka inang. Ketika ada pihak kecil dan lemah, bukan menjadi alasan bagi siapa pun untuk meremehkan atau menyingkirkan mereka. On ma na paduahon. Ketika ada pihak kecil dan lemah, bukan menjadi alasan bagi siapa pun untuk meremehkan Memberi saotik, sebagian sisio, memberi perhatian tu 500 KK jemaat. Nang pe marhite-hite angka na marsahit, i ma jo na boi tarpatupa. I do pe na boi tarpatupa. Itu pun sudah kerja Allah. Nga harimata ni Debata i, alani so tung menek rohamu. Unang menek rohamu. Na metmet i diparrohahon Debata. Amin. Alani martua ma Debata di jabu on. Molo las rohanta memberi perhatian kepada orang-orang kecil. Jamita nantoari do aha? Anggo di Cakung gampang 2 juta. Alai angka dongan huria na metmet i sitirongan nuaeng 5 taon na gabe asa boi sikola minggu manang jagal-jagal Natal. Mulai na bodari ndang adong na sikola, nanggo sahalak. Amang, sada ma na sikola. Jangan. Nanggo pia-pia tu dua rumah. Amang, pas. Pertanyaan ma dari Tuhan, marluas mate rasa, sude hata di campur. Molo mardosa holan i, jalo ma sian. Molo marsala holan i, jalo ma sian. Alai karena itu kebenaran, i do holong na niajarhon ni Debata tu angka na tardidi di bagasan goarna. I do holong perhatian na pinangido ni Debata paboa sagombar, satompa hita dohot Debata. Karena kita ini umat adalah manusia yang berharga, manusia yang berkualitas. Taingot on, manang dia pe karejo ingot, jolma na berkualitas do. Nang pe tukang sorok ho, nang pe tukang cuci ho, nang pe buruh kasar ho, ingot, hajongjonganmu sebagai orang percaya, kamu itu adalah orang yang berkualitas. Amin. Na soal hamoraon nama i proses na marlobi. Soal hamoraon itu proses akan datang, Bapak Ibu Saudara. Siapakah yang kecil dan lemah itu? Alkitab berkata banyak, orang-orang miskin, orang-orang yang ditindas, orang-orang yang tidak berpendidikan, yang status sosialnya rendah, yang cacat, infabel, infabel na cacat. Hukira do 200 KK na marminggu nantoari sian tu parjamita kudus. Ro ma na cacat, infabel manjalo gabe kudus. Ndang sada pasiaon na boi manjalo berkat. Ndang sada pasidang adong na jongjong manjalo infabel i sahat tu dia. Paling sip memberi semangat orang tuanya. Inang, sada kuliah. Alai penonton. mambahen. Dipaboa Debata mangulai otoritasna songon raja. Asa porsea hita disi, paboa Jahowa Tuhanta i raja, raja ni hangoluan na pasti. Raja mangurupi. Haporseai ma Tuhan na gabe raja di ngolum, asa dipandu hita berbuat, berlaku seperti seorang raja, membimbing rakyat, mendoakan rakyatna, paingothon angka bangso. Maka gereja ada sampai hari ini, Bapak. Marhite parpsalmen dipatuduhon do otoritas ni hadebataon ni Debata. Artinya Allah itu bukan hanya Allah untuk manusia, tapi Dia juga untuk Allah semua alam semesta. Benarkah Allah itu tampil bahwa Allah semesta? Benar. Dia berkuasa? Benar. Masih ingat, masih hijau mungkin ingatan Bapak Ibu cerita Nuh, cerita di si Noah. Tampil do disi Debata, raja ni sude na marhosa. Dia iripashon angka na mangolu, suba-subana, pinahan dohot jolma, iripashon. Marhite aek lasuna. Holan aek do dibaen Debata, na rasip sude. Yang kedua, cerita Sodom dan Gomora. Itu cerita Sodom dan Gomora membuktikan kuasa harajaon Debata. Dia akan menghukum dengan keadilan Dia, dengan api. Api ditutup ma dua huta, Sodom dohot Gomora, tanpa ampun. Ai huta i nga jahat. Panurirang pe nga ingkon dilepo, dimansahon. Muruk ma Debata. Cerita Sodom dan Gomora itu, Bapak Ibu, membuktikan otoritas keallahan Allah. Benar Dia sungguh menguasai semua. Boha ma? Masih adakah keraguanmu hari ini meyakini Allah itu sebagai Raja kehidupan bagi kita, Raja kebenaran dalam hidupmu, Raja keadilan dalam hidupmu, Bapak Ibu? Ketika engkau mengalami ketidakadilan, Dia akan hadir sebagai Raja kebenaran dalam hidupmu. Amin. Amin, amang inang. Amin, amang malua. Iya, makasih, puji Tuhan, ya. Orang percaya terpanggil merespon kebaikan. Orang percaya terpanggil merespon kemurahan Tuhan. Dia adalah Raja yang memelihara bumi. Dialah Raja yang memelihara segala isinya. Dia adalah Raja yang sungguh memperhatikan kelemahan hidup umat. Amin. Sude kelemahanta i nga ditatap Debata. Alani i tabuka ma rohanta, membuka hati kita, semakin meyakinkan kita, berallahkan Allah, pardebatahon Debata Ama, di mana pun kota kita tinggal, di mana pun kecamatan kita tinggal, yakinkanlah kekuatan Allah yang dahsyat itu akan membungkus hidupmu, membungkus jemaatnya, membungkus gerejanya ketika kita bersama dengan iman percaya. On do na diendehon, on do na taendehon angka na halas rohana di Minggunta, di pesta Natal na paduahon on. On do na taendehon las roha, las roha, las roha. Las ma roha. Adong do Debata na gabe raja di hita. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, hataM barita na uli, na mangajari manjundak dohot huhut memotivasi semangat ni hakristenon nami, mangkaporseai Ho na gabe raja ni hangoluan di hami. Tung ro pe hapogoson, asa tupa mabiar hami. Ala nunga dipaposo rohanami sadari on, Ho do keadilan di ngolunami, Ho Sarihonon do hami angka na metmet on. Metmet ngolu nami tamba metmet ala diragami angka sitaonon. Alai marhite jamita sadari on, ndang dihalupahon Ho hami hape. Ndang dihalupahon Ho ruasMi hape Tuhan. Sai diajari Ho do huria manggorimpang hata tu angka na gale, orang-orang yang lemah, orang-orang yang miskin, orang-orang korban segala kematian. Buatkan mereka semua. Pargogoi angka ruas ni huria. Pargogoi ama ina. Pargogoi nang angka ianakhon saluhutna. LehononMu Tondi, Tondi Porbadia tu sude ruas ni huria. Asa hehe hami Tuhan. Jala boi hami muse pangkeonMu gabe dalan motivasi, penyemangat tu sude ganup parsaoran. Sesa Tuhan angka dosa nami, tanggali Tuhan pangalaosion nami, taompon Tuhan angka hangalan nami. Unang sungkun hami ro marsomba, unang sungkun hami ro marende, mamuji, pasangapkon goarMu na badia. Mauliate Tuhan, pelayanan di huriaM sadari on, Ho ma i jolona, campur tangan Ho Tuhan. Paloas ma hami angka parhaladoMu, hite-hite ni hasahatan ni asi rohaMu, tu angka ruas sikunjungan nami di ari sadari on. Sai tambai semangat ni rohaM tu sude parhalado na dohot papatarhon parhalian. Mauliate ma Tuhan, di bagasan Jesus Kristus. Amen. Huria ni Tuhanta, dongan sahaporseaonta, puji ma Debata, marende ma hita jala las ma rohanta pasahathon pelean. Sai lehon ma bintu na ungkap tu halak sipelebegu dohot tu parugamo na asing, asa ro nasida mangoloi Tuhannami Jesus Kristus. Sai rajai ma saluhut raja dohot angka suruanna, asa diboto nasida naung dilehon Ho raja jala Tuhan na sumurung i ro di saleleng-lelengna. Sai lehon gogo tu angka na di bagasan pangunjuna, apuli angka na marsak, jala palua angka na targogo. Sai tatap jala ondingi angka na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sude, angka na magodang ro ni dakdanak di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Debata, jala mulak ma di bagasan las ni roha. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu ho jala asi ma rohana tu ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bogina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu ho.